Patumi arni kangsam porphai 6 apor malom Samelangso pen Guwahati anthang alo aron avepin pen hen-up kanghupan ahut Dokmoka ingnam raikom saikhi atum keton kelang kachiroktok ajok kenepdun lapen labangso ahen-up kanghupan agari anumber AS01GC 3368. Anchot kalisi labangso ahen-up kanghupan ahut thang alo aron avepin pen ingnam raikom atum aphan langplot asonsi theklong. Lapen ingnam raikom atum pen nangkethandun ateng ke aron re pen kanghupan atum aphan ke aron ateng pen ingsai nangkokpo puta pherangke athengno nangthan pachinidun. Lapen arlong kanghu thengpi kanghu atum aphan aron ateng pen ingsaiponpo lapen ingsaiponlo puta ingnam raikom saikhi atum pen nangthandun. Virvar pen Khorsing Bey report, Kedo Live.